Puila o chini joto Tripura basino khulumo, bishes khe chini Omorpur division bai Korbuk division no. Kha bai khuk bai khe ma kabao, tini chwng meeting achuk laio, chini honorable MLA Bromnang Sanjay Manik Tripura tongo, chini Korbuk ni Bidhan Sabha 43 number ni wngya. Tini joto ro bishes khe chini party ni neta rok, both Omorpur bai Korbuk ni rok chwng phaiye, tini party ni hamkrai panda o, dopha ni hamkrai panda o, chini Maharaj no tre kaham khe bwskango logi rwna panda chwng tini kok chalaiha. Phainai February 5 tarik o khe chini Tipra Motha achaimo sal, party hiye kusuna rwmani sal, abo salno chwng kaham khe organize khiye successfully chwng mega bike rally khe thangye tongo. Abo panda o tini bo program o chwng preparatory committee khaha. Bo program ni bwskang phainai program 5 tarik February panda o. Aroni convener wngkha Chandra Sadhan Jamatia, Nokul Joy Reang, Bijoy Kumar Jamatia, Koili Mohan Jamatia. Borok char jona no chwng convener snaha. Khe bad baki tre committee ni members rok tongo. Tini o chwng ma kabokmo khe bo se ha bai dopha no jodi se ha tongha singkhe, bini yakni mukti mai mchuha singkhe, sudu buya phuo chwng kongsa phuo chwng dopha thangha wani nango he khaphango saye tongya mani. Joto Tripura basi, specially chini Omorpur bai Korbuk no youths, kla hinima nono bai tongnai rok su, nono joto no aboni dino phai manya chwng tini o achuk lai nono kabok se. Hakhe chini bwrwi rok wngtho, hakhe te mpha rok wngtho. Aboni salo samung yok ni nukhok ye pho, ha bai dopha ni panda o Maharaj no hamo se nang maiklam, maiklam bai baha dak dak pho noni wngkha o Maharaj no hamo tongha singkhe. Noni bwsa no maiklam bai baha dak dak hamo tongha singkhe. Noni wngkha o thik thik Greater Tipraland mai mchu hinkhe. 5 tarik February o joto chini bo Korbuk bazar o keha mega bike rally wngmo jaga o ongshogrohon khe phai wngtho. Phan panda o phai mai phai wngtho hiye. Tini oro nono ma kabao. Hinkhe bo tini social media ni bisingo pho ang samchu. Chini takhuk khu jara Bru hi tongnai rok, Reang hi tongnai rok, nrao wngkha ta baidi PVTG scheme, PM Janman bo sorkar ni keha scheme. Bo scheme le nung party kheto kheto nini Bru rok mai man bo panda se. Bo jaga nuk pho mainai, multi purpose pho mainai, lama pho mainai nangnai se, twi pho mainai nangnai se, Ayushman card pho mainai se. Ami bo 2026 o se painai, bo 3 years plan se. Abo panda bo jaga o bishes khe office ni kormochari jara GRS khenai, BDO wng tongnai, village secretary wng tongnai, nok bono twi office ni samung nok tang boro rajniti khe hinkhe. Chini nojoro chwng bangma report maimo tongo, abo proof wngha singkhe siponi mukhugo kwmajak pari khlainai khna phano nok chwngno hamya hinmai naiya. Ang bai office ni staff no jara GRS wng tongnai, BDO wng tongnai, secretary wng tongnai nono chwng ma kabao. Bo scheme nini pocket ni ringya, ani pocket ni ringya. Bo sorkar ni jara backward dophano sosama panda sorkar bo riha ang belai khe betha kheno hambai rio. Ari popono twi nao rajniti thwngmai naiya. Jodi sa maya asingkhe mawnai chwng abo consequences chwng samaya. Abo panda o kaham khe bono, kaham khe ye je bwrwi khe mai ma tong, abono khe wngkho. Abo wngya mani no bono twi rajniti khe khe chwngno samaya wngnai, public ni out of control khe tha singkhe no sakok ma bari khlainai chwng abo samaya, abo panda o nono in advance ma samo se. Khe amo panda o tini o BJP o thangya hinkhe BJP o surrender ridi, BJP thangya hinkhe bo scheme maya himo, abo kok ma pho chini khapang sukphaio. Tini kwrwng ye chwng sub zonal office ni khe pho ADC ni je yakma, yakma mai mon jora chwng manwi bao. Chwng keha no pho hiye Tipra Motha join khiye khe no bo dabi riya hin chwng himo koi pho. Chwng Greater Tipraland dabi kao chwng BJP no riya hin de hin. Greater Tipraland mai khe chwng CPM no tongya hin de hin. Greater Tipraland mai khe chwng tei onyono Congress khene rono bibhinno party khene no chwng tongya hin de hin. Maharaj sao Tipra Motha ni ideology ha. Greater Tipraland keha chini stand mai ha singkhe, chini odhikar mai ha singkhe, joto Tipra basi ma tongnai, joto kungthai bara ma tongnai ah jaga o. Whoever je ADC ni bisingo tongnai, no joto odhikar soman odhikar mainai. Chini prochar abo se, chwng keha no koro party twi chwng khokya kok omo panda o. Chwngno action lani mani ba non against movement khe mani chwngno abo de ma sujuk tari di tini ma kabo. Ami ani paithak o, je keha ang last o message ring chuo, specially chini Korbuk bai, chini Omorpur division ni takhurok khurok, 5 tarik February, joto Korbuk moidano phai wngkho hwnwi ang kabo, jotono hambai.